Cupak panuh gantang balanjong jatuh ke alam tiga luha tak pakai di Minangkabau. Jo salam sambah di Anjuang, maaf jurilah kami minta uko jo jangko kok talampau. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sambah tahun jua karang pagurau. Indak basibak je basisih bukan bahinggo je babateh. Dari ujung sampai ke pangka, dari ranah lapeh karantau di lingkuang sambah kasaduna. Pada waktu wiko kini, antah hari kulah nan bayi, antah putiko kulah nan elok, dapet baswo kita balik, jo saluang rabab pitunang. Yo bana bak kata orang, dakek turik jauh pasankan kok lay di dalam hati juo, pak itu bana hari kini. Nyampang tasabut dinan bukan, gawa jo kilah kok basuwo, sambah jo simpuh menjalani, jo saluang sajo disampaikan. Raja Intan, ada Raja Intan Kok Raja Intan yang kamu nyampein konya ha? Kami tuh mahir yang saja. Iya. Jadi tadi kan lari sapu di sana awak. Apa ngan Raja Intan apa lagu nang kawa ya Ariko? Belah di sana perang agak sedolahnya. Berkecil orang kok sakit di bari bacacah. Banyak kaki itu bari bompuak namanya. Untuk manganangan rusana gitu nan jauh di rantau. Iya. Katando putihnya kape dapet dili putih hati bakadaan. Tando malenggang babuah tangan berjalan pulang babuah hati pulang kok lahi bapa mau. Isko silahnya diterimulah juadah wako sadonang ke tengah. Iya. Kecil orang ko sadonan dapet dewa. Iya. Sado bareh tentu itu kita tanam. Kecil orang tu janyo lipu aja jak nalamu. Iya. Cek lain nak Raja Intan. Ya. Kok nyampang dosa nak bakanda tabunan bani. Kok tibarau dek kami nanado waktu ditarimo se joatina suci ndak anak. Sama-sama ditarimo se ndak anak Jentan. Sebab ni awak kan menghibur dosa nak awak nan jauh walaupun nan dake. Ya. Di walaupun di ranah walaupun di rantau. Ya. Lagu wak kini yang bacang wak ge. Lah kita baik perlu boya amacang. Tapi sebelum kita boya amacang kita ratuan namanya kini ko. Baka kecil orang juga ko. Iya. Sapantunyo orang manggulai kan itu. Baka kecil orang nyampang kok kurang lama mani. Iya. Racik bawangnya nanta alwi rono pucik dek kurang kuni. Kok tahamba talam biak mata maafkan kami tentang itu dari sana. Baka kecil. Itu. Sebab bala itu di Cindun. Baka kecil orang pegurau juga mama ambo. Samo jo takanalai takatokan tido bak si bisu barasian gitu jadi kecil orang ko ibaratkan kok garam tentu dipacik di orang pesisir. Iya. Lado dipaciknya lo daerah dari karambie nan jauh lo di piaman. Bawang mahari pamane awak nan nindak ado dayo kan itu. Mandalam kaji dengan Raja Intan. Mbak Acar itu. Pulang kampung sana Pak Dewa. Calak-calak penggantiasa. Iya. Untuk menyapu dun sana kita nan Jawa di rantau namanya. Untuk yang lain takkan aja di beliau kampung halaman. Iya. Awak jangan lupa beliau dengan kesenian Ranah Minang. Sebab ambo caliak kini ko nan seni Ranah Minang ko yo lagak langka lah nampak. Agak jarang. Apalagi sejak corona gue. Iya. Malah di sana awak nan pelaku kesenian itu sendiri 80 mencari tampe untuk bisa mencalian punya kesenian kami. Iya. 80 mencari tampe. Akhirnya kan baguro-guro virtual nan banyak ini. Tapi syukurlah laya dojo semangat dari dosana awak nak. Baik nan pelaku kesenian tuh ataupun nan menonton. Iya. Nah kadule kalau bisa awak maingi baraso memang gurau tradisi Minang ko akan sapananya guraunya sunah gurau batarati gitu kan. Jadi awak harus ingi di Cindun kan. Kadang-kadang orang memandang sebelah mata. Contoh hanya anak dendang dipandang sebelah mata. Anak dendang, tukang dendang. Padahal anak dendang tempo dulu kan tidak seperti itu. Tidak semua anak dendang seperti itu. Kan itu kan lakunya oknum itu sendiri. Baiklah awak cuba juga bakcenya. Kok sakit di bari bacacah, kok banyak kita bari bompuak. Dan kita lama-lama dia ayo kita coba kat sayamang ini kan. Awak man mai kuit senya Raja Intan akan buka tenyo nak.
ampun diminta kanan satu maaf kepada coba nih itu kanan bayi asalkan jawaban ibu ampun dan episode kini dicukupkan dulu untung episode ketiga gitu kami berguna renan kami nanti cari pandai bahasa raksa juga ilahi kok sejam tolonglah bilai salam jemaah kami dari Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.